Dzisiejszy dzień przywita nas pogodną, słoneczną aurą w całym kraju, jednak szczególnie pogodnie będzie na południu i na południowym zachodzie. Termometry pokażą od 5 do 8 stopni. Wiatr będzie miejscami porywisty. Po południu temperatura wzrośnie do 23 stopni na ziemi lubuskiej. W tej części kraju utrzyma się pogodna aura. Niewielkie opady deszczu wystąpią w centralnej i północno-wschodniej części kraju. Pochmurne niebo na północnym zachodzie i tam najchłodniej. W Koszalinie zanotujemy do 14 stopni. Wiatr będzie porywisty szczególnie na północy. Jakość powietrza na ogół na poziomie dobrym. Najczystsze powietrze dziś dla mieszkańców Zielonej Góry, Szczecina, Gdańska, a także Olsztyna, Kielc, Krakowa i Opola.